ras mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas Sabda Pagita enda. Kekelengen Tuhan, ope denga kita ngelakoken kerina aktivitas-aktivitasta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 424. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuba. Sangap ka kalak si ernalemban ndube, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap ka kalak si ernalemban ndube, daten tuah ras kesenangen pe. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas wari si sendah enda terbuat i bas Kitab Kuan-kuanen 16 ayat 10 seh 15, bagenda kata Dibata. Raja ndatken kuasa idur Dibata nari, e maka keputusenna lalap benar. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. Raja la banci engkapiti kejahaten, sebab kerajanna paguh erkiteken keadilen. Ngena ate raja megiken kebenaren, kalak si erngena alu bujur ikelengina. Kalak pentar lalap idaramina dalan gelah meriah ukur raja, sebab adi raja nembeh banci jadi lit kalak si iukum mate. Lias ate raja mereken kegeluhen kap, bali ras embun si nusur tupung paksa perlego. Sibarenda kata Dibata. Shalom, kekelengen ni Tuhan, orang tua kekelengen kami, bage pe senina turang kami kerinana. Kekelengen ni Tuhan, si menjadi temata, emkap pemimpin yang bijaksana. Kuan-kuanen 16 ayat 10 seh 15 ngerana tentang sekalak raja, i ja ituriken Amsal kai si menjadi kewajiban ras kai fungsi raja, janah enda banci sikawitken ku bas konteks pemerintahen Tuhan i doni enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita tentang raja, tentu sieteh, ya. Raja emkap kalak si memiliki kekuasaan. Janah kerina kai si iperintahkenna tentu iikutken rakyatna. Bage pe kekelengen ni Tuhan, tugas ntah pe sekalak raja emkap erbahan keputusen alu kudus, ya, ras adil man rakyatna, e maka kerina si ipilih jadi sekalak raja ibereken Dibata bana kemampun guna ngelakoken keadilen. Ya, jadi selaku raja si enggo ipilih Tuhan, tentu ia ngelakoken kai pe harus alu keadilen nina. Janah pe i bas ayat 10, kekelengen ni Tuhan, ikataken i jenda, raja ndatken kuasa idur Dibata nari, e maka keputusenna lalap benar. Ertina, ibereken Dibata hikmat gelah banci ngelakoken kerinana alu tutus, bage pe sue ras si ngena ate Tuhan. Jadi apapun yang dia lakukan harus dengan penuh hikmat dan keadilan. E maka lanai lit kalak si noganna. E maka kekelengen ni Tuhan, kerina keputusen-keputusen si ibahan sekalak raja, tentu e kerina enggo benar, erkiteken enggo nusur Kesah Kuasa Si Badia ndai nandangi ia, janah e me si ndemi ia guna ia ngelakoken kerina pendahin-pendahinna muat keputusen i bas kerina persoalan-persoalan. Bage pe kekelengen ni Tuhan, Ilanjuti i bas ayat 12 ituriken, Raja la banci ngkapiti kejahaten, sebab kerajanna paguh erkiteken keadilen, nina. Luar biasa kal ayat 12 enda. I jenda alu tangkas ikataken, Raja la banci ngkapiti kalak si ngelakoken kejahaten. I bas doni enda kekelengen ni Tuhan, melala kal tawaren-tawaren si erbanca kita ngkapiti kalak si salah, si salah enggo siakap benar. Erkiteken kai mbiar kita? Selaku pemimpin, kita perlu kebijaksanaan. Kita perlu hikmat daripada Tuhan. Maka i bas kita ngelakoken kai pe selaku kita pemimpin i tengah-tengah doni enda, perlu kita membangun relasi dengan Tuhan. Segelahna si nilakoken kita kerinana penuh hikmat, penuh kebijaksanaan. Bage pe kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 12 enda tangkas kal ituriken maka adi idahndu ia salah, kataken salah. Ketika kita mau melakukan kebenaran firman Tuhan, melala kal tantangen si hadapi kita. Banyak sekali ketertolakan yang akan kita terima. Tapi percayalah, Tuhan memberkati orang yang mau melakukan kebenaran. Tuhan menyukai orang yang mau menuntaskan kebenaran. E maka kai nari dalanta mbiar i bas kita nehken kebenaran. Ya. Tidak ada lagi jalannya kita takut untuk mengatakan yang benar adalah benar, yang salah adalah salah. Ula kari perban biarta nandangi sekalak jelma. Salah pe si lakokenna, sikataken benar. Ikataken kita enda ngkapiti kejahaten. Kekelengen ni Tuhan, ikataken i bas ayat 13, "Ngena ate raja megiken kebenaren, kalak si erngena alu bujur ikelengina." Kepeken kekelengen ni Tuhan, walaupun dunia menolak kita, i bas kita nehken kebenaren, melala si jadi imbang-imbangta. Tapi kita selaku rakyat, ya, selaku kita suruh-suruhen, tentu lit kan atasen kita si harus sipatuhi kita, emkap Dibata. Ngena kal ate Tuhan adi kita ngerana alu bujur. Ngena kal ate Tuhan adi kita ngelakoken kerina si bujur. E maka, i bas Tuhan Dibata erngena ate nandangi kita, ula sikecewaken. Bage pe kekelengen ni Tuhan. I bas ayat 14 ikataken, "Kalak pentar lalap idaramina dalan gelah meriah ukur raja." E me kalak pintar. Kalak pintar la ngukurken sura-sura doni enda. La ngukurken uga segelahna melala kalak si erngena ate mandangi ia. Si idaramina emkap uga segelahna raja erngena ate nandangi ia, labo manusia. I bas wari si sendah enda, renungenta enda ngajarken man banta mana yang mau kita pilih. Apakah kita mau menjadi pemimpin yang bijaksana, ngelakoken kerina si bujur? Atau kita hanya mau menjadi pemimpin yang disukai banyak orang? E maka kekelengen ni Tuhan, mari sirenungken i bas kegeluhenta, apai dalan si pilih kita. Sebabna renungen enda ngajuk kita kerinana selaku pemimpin i tengah-tengah jabuta, i tengah-tengah masyarakatta, i tengah-tengah gerejata mungkin. Iajuk kita segelahna ngelakoken kerina si bujur. Iajuk kita segelahna berhikmat dalam melakukan apapun, dingen patuh man Tuhan. Sebabna kalak si ngelakoken kebujuren, pasti si ibahanna la lit si sia-sia. Kalak si ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, pasti kegeluhenna dem alu kedamen si rasa lalap, penuh dengan kebahagiaan yang kekal. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kita menjadi pemimpin i tengah-tengah kegeluhen enda, jadilah kita pemimpin yang bijaksana, janah Dibata si mpegegehi kita, si mereken hikmat pemeteh nandangi kita, segelahna ngasup kita ngelakoken si ngena atena saja. Dibata si masu-masu katana, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 202. perpulungen ni Tuhan, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas wari si sendah enda, kata si seh nandangi kami. Enda ngajuk kami kerinana, Tuhan. Mungkin i bas ndalani kegeluhen enda, melala denga kami si la patuh. Melala denga kami ngelakoken si la ngena ateNdu, Tuhan. Melala denga kami, Tuhan, mbiar i bas ngakuken kesalahen. Rusur denga kal kami, o Tuhan, ngkapiti kejahaten. Tapi i bas wari si sendah enda, Tuhan, erpengendes kami man baNdu. Kata si seh nandangi kami. Enda kap pergegeh nandangi kami, guna kami, dalan-dalan kami, pelimbarui kegeluhen kami. Guna kami lanai mbiar ngataken si salah adalah salah, yang benar adalah benar. Ngasup kami, Tuhan. Ngasup kami ngadep-ngadep kerina teman-teman kami, mungkin ketika kami mengakukan kebenaran, banyak orang yang akan menolak kami. Tapi kami percaya, o Tuhan, ketika kami mengakukan kebenaran firman-Mu, maka Engkaulah sahabat kami, Engkau yang menemani kami. Bage pe, o Tuhan, i bas dampar kegeluhen kami mungkin mbue latar belakang si berbeda-beda. Mungkin lit kami i bas paksa si genduari enda, lit i bas situasi si cukup sulit. Jam erpagi-pagi enda erpengendes kami man baNdu. Kam Tuhan si mereken serpang pulah nandangi kami. Kam Tuhan tetap si mereken kemalemen ate i tengah-tengah jabu kami. BerekenNdu kami kesehatan, Tuhan, semangat si paguh, kiniteken si paguh, Bapa. Bage pe, Tuhan, i bas kerina si nisuraken kami, tek kami, o Tuhan, segala sesuatu yang kami minta di dalam nama-Mu, maka Engkau akan memberikan segala sesuatunya tepat pada waktunya. Ajari kami, o Tuhan, i bas ndalani kegeluhen kami pe, banci kami ngelakokenca alu penuh kehikmaten yang datangnya daripada Tuhan. Bage pe Tuhan, seisi jabu kami enda pe iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Segelahna Kam si mbabai jabu kami jadi jabu si erkemalangen man baNdu, jadi jabu si bijaksana, ajari Mamre i tengah-tengah jabu kami. Jadi pemimpin yang bijaksana, o Tuhan. Ntah kai gia si jadi perbeben kegeluhenna, Kam Tuhan si mereken gegeh kengasupen nandangi ia. Selaku ia pemimpin i tengah-tengah jabu, ngasup ia ncidahken teladan Tuhan i tengah-tengah jabu kami. Bage pe nandangi anak-anak kami, o Tuhan. Bereken hikmat pemeteh nandangi anak-anak kami, segelah anak-anak kami pe banci bertumbuh dan berkembang menjadi anak yang bijaksana, o Tuhan. Bage pe, o Tuhan, ertoto kal kami nandangi kerina aktivitas kami i bas wari si sendah enda. Kamlah Tuhan si nemani, Kam Tuhan si nemani setiap langkah kami, o Bapa. Bage pe Tuhan, pedauhndu i bas kami nari mara bahaya. Kuasa-kuasa si atena nirangken kami ras Kam. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin.